Madzulo abwino ndine Mike Mlongoti kukupatsirani nkhani kuchokera kuno ku MBC. Poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wachenjeza adindo omwe akukhudzidwa ndi kugawa thandizo kwa wanthu omwe akuvutika ndi njala komanso ngozi zina zachilengedwe kuti asalowetse ndale kapena chipembedzo pogwira ntchitoyo. Bwalo la milandu la magistrate ku Lilongwe mawa lipereka chigamulo chake ngati kuli koyenera kutulutsa pa belo kapena ayi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo chapakati a Alfred Gangata. Ndipo munkhani za masewero zonse zili mchimake kuti matimu a Malawi ndi Namibia athambitsane mawa pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Tiyambe ndi nkhani yokuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wachenjeza adindo omwe akukhudzidwa ndi kugawa thandizo ku mabanja omwe akuvutika ndi njala komanso ngozi zina zachilengedwe kuti asalowetse ndale kapena chipembedzo pogwira ntchitoyo. Dr. Usi wanena izi ku Nkhorongo dera la TN Twalo mboma la Mzimba komwe anakayendera komanso kugawa chakudya kwa anthu omwe akuvutika ndi njala mderali. Grant Muhango ali ndi zambiri. Atalandiridwa mwansangala ndi anthu a mzinda wa Mzuzu, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wagwirapo ntchito zina za boma mu mzindawu. Dr. Usi anakagawa chakudya ndi ufa ku Nkhorongo mzindawu komwe anachezanso ndi anthu osiyanasiyana. Atachoka ku Nkhorongo, Dr. Usi anakachezanso ndi anthu ogulitsa malonda mu msika wa Mzuzu komwe anali ndi mwayi wogula zinthu zina. Pa ulendowu, Dr. Usi analimbikitsa anthu kuti asapatikize ndale kapena zipembedzo pogawa thandizo lina lililonse. Apa pali anthu azipembedzo osiyanasiyana, Akatolika, Asilamu, Seventh Day, CCP, Anglican, ndi zipembedzo osiyanasiyana osamasankhana tizikondana. Kandi zipani zambiriso osasankhana tikumbana ichi Malawi Congress Party, UDF, DPP, UTM, PP, umodzi, zipani zonse nifana Mulungu tizikondana za mphulupulu ayi. Mukakandika ngachepe kaundu wa chipani chanji kandi wa mpingo wanji mumpase kanga chepe ndi m'bale wanu ameneyo. Zomasankhana mitundu ndizoyipa kwambiri. Ulendowu unapereka mwayi kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu kukumbutsa anthu za ubwino wokhalirana limodzi mwabata ndi mtendere. Iwo anati nthawi yakwana kuti anthu athandize utsogoleri omwe ulipo ndi kuwunika bwino atsogoleri omwe akufuna kuyimira maudindo osiyanasiyana. Pakadali pano Dr. Usi amaliza ulendo wawo wa mchigawo cha kumpoto. Grant Muhango, MBC Mzuzu. Unduna wa zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo watsindika kufunika kuwunikanso bwino ntchito zachilengedwe zosiyanasiyana ndi cholinga chofuna kudziwa pomwe zikulepherekera. Nduna ya mundunawo a Owen Chomanika yayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa mkumano omwe anali nawo ndi nthumwi za mabungwe omwe amathandiza dziko lino komanso akazembe oyimira mayiko ena ku Malawi. Yamikani Sumtowe walemba lipoti lomwe akuwerenga ndi Helix Manemba. Malawi ndi limodzi mwa mayiko omwe akukumana ndi mavuto odzaka mpaka kusintha kwa nyengo zomwe zimabwezeretsa m'mbuyo chuma cha dziko komanso kudzetsa mavuto pakati pa anthu okhudzidwa. Ichi nchifukwa chake unduna owona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo unakonza mkumano ndi akazembe oyimira mayiko awo ku Malawi kuno komanso abwenzi omwe amathandiza dziko lino kuti akambirane zoyenera kuchita posamalira zachilengedwe komanso kuchepetsa mavuto odzaka mpaka kusintha kwa nyengo. Ndipo nduna yowona zachilengedwe a Owen Chomanika ati kukambiranaku kumathandiza kupeza njira zoyenera zothandiza kuthetsa mavuto omwe alipo pa ntchito yosamalira zachilengedwe. Tikamakamba za Malawi chitukuko chathu amene waso amatengapo gawo amatengapo mbali
moti ali ndi ndondomeko zawo ni mapulogalamu awo amene amapanga kumana kuti akutithandiza ku nkhani ya za forest, ku nkhani ya za fisheries, nkhani za environment ni nkhani even za mmene za nyengo zikuyendera. Ndiye tinachiona kuti nchabwino kuti tilumikizane nawo chifukwa pamene iwo apanga zimenezo ifenso tupanga ngati boma ngati unduna tikamapanga ma department akamapanga tikuona kuti mwina pena pake tikhozokhala kuti sitikuyenda bwinobwino limodzi. Ndiye tione kuti kodi akupanga chani nawonso mbali izizi, akamati akupanga nawo za environment za forest akupanga chani iwo. Kuli bwino tikambirane nawo kuti ngati mufuna kupanga mupangeko izizi chifukwa tikuyamba chaka chatsopano cha zachuma. Nthambi zosiyanasiyana mu undunawu zinafotokoza zomwe akuchita, mavuto omwe akumana nawo pa ntchito zawo, komanso madera omwe abwenzi a dziko lino akhonza kuthandiza. Mtsogoleri wa akazembe amayiko ena ku Malawi, Anansi Saungweme, yemwenso ndi kazembe wa dziko la Zimbabwe kuno ku Malawi, wati mayiko akumwera kwa Africa akuyenera kugwirana manja kuti athane ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Ndipo iwo ati mayikowa akukumana ndi mavuto ofanana, kotero akuyenera kumagawana nzeru kuti ateteze anthu awo ku mavuto odzakamba kusintha kwa nyengo. Wachiwiri kwa nduna ya zaulimi a Benedicto Chambo wauza alimi apa skimu ya mlowoka boma la Zomba kuti ayambe kukhazikitsa njira zokuti asiye kudalira mabungwe owathandiza ndipo adziyimire paokha. Achambo amayankhula pamene anakayendera alimiwo ndi kukaonanso momwe skimuyo ikuwathandizira pa moyo wawo. Dave Uma ali ndi nkhani yonse. Pa ulendowo wachiwiri kwa nduna ya zaulimi a Benedicto Chambo anayendera skimu ya mlowoka yomwe ili mmudzi mwa Nkapita mboma la Zomba ndi kuona mmene yasinthira moyo wa alimi oposa 700 omwe akuchita ulimi wa mpunga komanso chimanga. Mawu awo Achambo anayamikira ntchito yotamandika yomwe ikuchitika pa skimuyo, koma anapempha alimiwo kuti ayambe kuyika ndondomeko zodziyimira paokha kusiyana ndi kudalira mabungwe kuti adziwathandizabe mu njira zosiyanasiyana. Chimene anthu owathandiza awasiyira chizakhala chili pompo pakalekale, nchofuna kuti iwo achigwiritse ntchito pakalekale ngakhale ana awo akamazabadwa azakhale ndi kuphunzira kozidalira osati kuthandizidwa. Fuka iwo makolo apeza chinthu mopempha moti athandizidwa, kusonyeza kuti chinthu chizikhalapo nthawi zonse ayenera kuchisamala ngati makolo kuti ana amene akubadwa kapena amene azabadwe azakhala kugwiritsa chinthu icho nthawi zonse kuti tsogolo la anawo kapena iwonso makolo likhale lili chimodzimodzi nthawi zonse mu chitukuko. Mtsogoleri wa alimi a skimuyi a Asante Ndomondo ati skimuyi yatsala ndi malo ochuluka ofunika kulimidwa chifukwa panopa akulima mahekita 156 okha. Iwo ati anthu amderali akusimba lokoma chifukwa pang'ono ndi pang'ono akuchoka mu nsinga za umphawi. Kubwera kwa skimu iyi tumakwanisa kulima katatu pa chaka, ndi mbewu zimene tumalima ndi za business. Timalima mpunga, chimanga komanso nyemba. Mukuona panopa chimanga chili ndi ndalama, ndefenso tikulimbikisa kulima chimanga. Kufikira panopa kuchokera mu chaka chathu zafika lero tingene kuti moyo wathu asintha fa alimi amene amalephera kutumiza nawo ku sukulu panopa akuatumiza. Mlangizi wa zaulimi ku konsolo ya Zomba a Elason Musaiwa ati chaka choyamba chinali chovutirapo koma panopa zinthu zikuyenda bwino. Ngati mchaka choyamba skimu itinamaliza mu December chaka cha 2023 analimako koma sikunali zochulukirako kwambiri zokola zake. Pamene apapa sopano atazolowera inali being inali chaka choyamba kuti amaphunzira takhangati tithu mayudi anachitako bwino. Ngati panopa tikuyembekeza kukolola about 365 metric tons ya mpunga kuzera mu skimu imene. Pamene chaka choyamba I think it was about 123 metric tons imene anakolola ya mpunga, koma apapa tikuyembekeza ndithu akolola zambiri kuzera mu mpunga umene alima panopa. Skimu ya mlowoka imagwiritsa ntchito mphamvu ya magetsi adzuwa ndipo idayamba mu chaka cha 2017, koma ntchito yoyikira zipangizo za makono idatha mu chaka cha 2023 ndi thandizo la chuma lochokera ku ntchito za Pride koma adamanga ndi a International Fund for Agriculture Development IFAD. Dave Uma, MBC, Zomba. Bwalo la milandu la magistrate kulilongwe lati lipereka chigamulo chake lachinayi pa pempho loti wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP a Alfred Gangata atuluke pa belo kapenayi. A Gangata anawamanga lolemba kamba kuwaganizira kuti akugwiritsa ntchito certificate ya MSCE yomwe anayipeza mwachinyengo pa sukulu ya Chitowo mboma la Dedza mchaka cha 2018. Olive Piri wadza ndi ripoti.
Mulandu wa wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo chapakati Alfred Gangata unayamba mochedwa kutsatira kusamvana pa bwalo la milandu loti liyambe kumva mulanduwu. Agangata atafika nawo ku bwalo la milandu la Lilongwe Magistrate anawuza kuti apite ku bwalo la milandu la Nkukula Kulumbadzi komwe akamve milandu yawo. Kunkukula nako anakawabweza ndi kubwerera ku bwalo la milandu la ku Lilongwe. Mmodzi mwa oyimira Gangata pa mlanduwu Gilbert Konyongwa anawuza bwalo la milandu kuti mbali ya boma ifotokoze chifukwa chomwe panali kusintha-sintha pa bwalo la milandu loti limvere milandu ya Gangata komanso anene chifukwa chomwe anawanyamulira mu galimoto la mtundu wa ambulansi. Akonyongwa kenako anapempha bwalo la milanduli kuti lipereke belo kwa Gangata ponena kuti ndi munthu yemwe angakwanitse kumabwera kudzamva milandu komanso pakadali pano siolakwa kufikira khoti litamupeza olakwa. Azwelithini Chipembele ndi mmodzi mwa maloya omwe akuyimira Gangata pa mlanduwu. Panakambidwa zambiri mbiri ndino akhoti anena kuti chifukwa nthawi yatha ayinokha ndi nthawi yoona zimene zatani zayankhulidwa mkhotizo ndipo mawa lino 9 koloko tibwerenso pamene akhoti azapereka chigamulo chawo. Poyankhapo pa ena mwa madandaulo omwe inapereka mbali yoyimira Gangata, mkulu wozenga milandu kumbali ya boma a Charles Panyani anauza bwaloli kuti anawauza kuti yemwe akuganizidwa mlanduwu sakupeza bwino choncho anakonza zowanyamulira pa galimoto la ambulansi pofuna kuwathandiza zinthu zitati zavuta. Pa nkhani yokhudza belo ofufuza milandu kulikulu la polisi Amakilaki Kamphandira anakana kuti Agangata asawatulutse pa belo pofuna kuteteza mboni za boma. Malinga ndi Akamphandira oganiziridwawa ali ndi kuthekera kosokoneza mboni za boma ndipo iwo anawuzanso bwalo la milanduli kuti anthu ena awatsina khutu kuti Agangata atuma anthu kuti apeze mbonizi ndi kuthana nazo. Pakadali pano mlanduwu awuyimitsa kufikira lachinayi. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Bungwe lomenyera ufulu wa wanthu la Mablem lati kutumiza mneneri Shepherd Bushiri ndi mkazi wake Mary ku dziko la South Africa kuti akayankhe milandu yomwe iwo akuwaganizira mdzikoli ndi kuyika chiopsezo pa miyoyo yawo. Wapampando wa bungweli a Robert Mkwezalamba wanena izi pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe omwe amafotokoza tsatanetsatane wa nkhani yotumiza Bushiri ku dziko la South Africa. Mkwezalamba ati Bushiri anathawa belo mdziko la South Africa pofuna kusaka chitetezo mdziko lino kamba kuti moyo wawo unali pa chiopsezo. Nzokhumudwitsa kuti chigamulo chimene chaperekedwachi sichinakambemo nkhawa zimenezo kuti kapena chinazimva bwanji nkhawa zimenezi changolamula kuti azipita. Ndife tuna kuti amene wakuti apitenso ku South Africa situkhupira kuti chitetezo chawo nchokwanira pali nkhani zawo moyo wawo ndi zina zoterozo zomwe khoti sinaunikirepo. Komanso chachikulu tunena kuti timembekeza chigamulo chonena kuti awa wati atumiza koma patumiza tikupempha iniyo ngati dziko la South Africa kuti muonesese kuti anthu wachitetezo chawo nchokwanira mutitengere anthu athu apita akamve nawo mlanduwo akakachoka kumeneko atikaonese kuti zonse zikuyenda bwino mukuwaunika umoyo wawo kuti ndi anthu otetezedwa ndithu koma zonsezo mchigamulo mulibe. Ndiye tunena kuti tikatengera maumboni amene anaperekedwa mkhoti ndi zimene tikuzidziwa ife tikuona kuti nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wachenjeza adindo omwe akukhudzidwa ndi kugawa thandizo kwa wanthu omwe akuvutika ndi njala komanso ngozi zina zachilengedwe kuti asalowetse ndale kapena chipembedzo pogwira ntchitoyo. Bwalo la milandu la Magistrate ku Lilongwe mawa lipereka chigamulo chake ngati kuli koyenera kutulutsa pa belo kapena ayi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo chapakati a Alfred Gangata. Ndipo munkhani za masewero zonse zili mchimake kuti matimu a Malawi ndi Namibia athambitsane mawa pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Bungwe loona
loona za mankhwala ophera tizilombo la Pesticides Control Board PCB linakhazikitsidwa ndi malamulo a dziko lino ochokera ku gawo 4 la Pesticides Act 35.03. bungweli linakhazikitsidwa ndi cholinga choyang'anira mankhwala ophera tizilombo muno Malawi. Malingana ndi gawo 26 la malamulo a mankhwala ophera tizilombo Pesticides Act, sikololedwa munthu ochita bizinesi yopopera mankhwala ophera tizilombo popanda chiphaso chochokera ku bungwe la Pesticides Control Board. bungweli likulimbikitsa eni mahotelo ndi maloji, sukulu, zipatala komanso amalawi onse kuti agwiritse ntchito makampani okhawo omwe ali ndi chiphaso choperekedwa ndi bungwe la PCB chololeza kupopera mankhwala ophera tizilombo monga udzudzu, nsikidzi, mphemvu, chiswe, makoswe, anankafumbwe ndi zina zotero. Makampani ovomerezeka kupopera mankhwala ophera tizilombo ndi awa: bungweli likuchenjeza onse ochita bizinesi yopopera mankhwala ophera tizilombo popanda chiphaso kuti adzawamanga akapitiriza mchitidwe umenewu. Kafuna kudziwa zambiri, funsani kwa a registrar a Pesticides Control Board. kusomola chimfine, kupweteka kummelo, kutsekeka mphuno, kupweteka pa mtima, kusasa mawu ndi zina. Tetsani mavuto amenewa mwachangu pongobulumunya mankhwala a Conjex. Conjex cough tablet ndi mankhwala achifuwa omwe anthu ambiri akhala akuadalira kwa zaka zochuluka. Conjex cough tablet okhala ndi peppermint, menthol, eucalyptus, glycyrrhiza glabra ndi zina samachedwa kusungunuka mkamwa, ndipo nthawi pang'ono kummero kumasalala, mphuno kutsekuka, kumtima kuti pya. Chonde gwiritsani ntchito Conjex potsatira muyezo wovomerezeka nthawi zonse. Mukatha sabata ziwiri mukukosomolabe, kaonaneni ndi adokotala. Akupezeka nsitolo zambiri mdziko muno kuchokera ku Mwai Pharma. Conjex, your trusted cough medicine for generations. It starts with little moments of courage. To stepping out into a new world with confidence. Taking leaps of faith. Spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you go. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. takulandiraninso ku nkhani zathu. Konsolo ya mzinda wa Blantyre ikhazikitsa ndondomeko ya msika wa usiku mkatikati mwa mzinda wa Blantyre pa Victoria Avenue kuyambira lachisanu likudzali. Msika wa usiku omwe udzikhalapo mpaka 12 koloko usiku, cholinga chake ndi kufuna kupeza ndalama zoyendetsera ntchito za konsoloyi. Mfumu ya mzinda wa Blantyre a Joseph Makwinja yanena izi polankhula ndi MBC ponena kuti
khonsoloyi sikupeza ndalama zokwanira zoyendetsera ntchito zachitukuko zomwe akuchita. Amakwinja anatinso ntchitoyi ithandiza kubweretsa pamodzi anthu osiyanasiyana ndi kugawana chikhalidwe zomwenso zithandize kupititsa patsogolo chitukuko cha mzindawo. Tikusakasaka njira kuti atisitipezere ndalama. Mmene munthu mukuonera misewu yathu ndezi ndalama kuno zativuta. Ndiye tikuyesa izi njira iyi ndi mwina night market zitolerako kuti ma residence tiapangire misewu mapoto tikonze zinanza tutolere zinyalala titani. Kampani ya Presken iyamba kupanga fetereza mume chaka chino mboma la Chikwawa. Kampani yayika ndalama zokwana 10 billion kwacha pomanga fakitale yopanga feterezayo yemwe adzichokera kuzotsalira akapanga ethanol. Justin Nkweyo ali ndi zambiri mulipotiri. Ntchito yopanga madzi otchedwa ethanol imachitika mophikanso zotsalira kuchokera kopanga sugar, zinyalala zochokera kopanga ethanol zomwe zimatchedwa kuti dosi kapena affluent pa Chingerezi, zimatayidwa m'madamu. Posachedwapa zotsatirazi zinasefukira m'madamu a kampani ya Presken ndi kupita mu minda ya anthu komanso mu mtsinje wapafupi. Mkulu wa kampani a Bryson Mkhomawanthu ati izi sizachitikanso kamba kuti kuyambira mu Meyi chaka chino zotsalirazi zizigwiritsidwa ntchito popanga fetereza. Iwo anati fakitaleyi izipanga fetereza okwana matani 10,000 pa chaka yemwe azigulitsidwa pa mtengo otsika kwa Malawi. Presken ndife otsimikizika mtima kuti tikhale patsogolo kusamala chilengedwe, ndipo ndime imene tapanga apa patatenga yonena kuti tiyambe tisinthe kachitidwe kathu kotayira za zotsalira za mfactory yathu tisinthe. Ndime yayikulu kwambiri imene tapanga. Ndalama imene yalowa amene ndi ndalama yambiri yosachepera 10 billion kwacha. Ndi ndalama yoti tikanatha kupangira so factory ina yopanga ethanol, koma tenga ndalama yonseyo ndikulowetsa mu factory yokonzanso zotsalira za mu factory. Imeneyo ndi commitment yayikulu. Mkulu woyang'anira za chilengedwe ku khonsolo ya boma la Chikwawa Alevius Mafuta anati ndi okhutira ndi mmene Presken ikuthanirana ndi nkhaniyi. Iwo anaonjezera kuti kusandutsa dosi kukhala fetereza ndi njira yabwino yosamalira chilengedwe. Ndife okhutira kwambiri chifukwa chonena kuti anatilola kuti tikhale nawo pansi tikambirane ndi nkupanga group imene izitha kuunikira ndondomeko imene azitsatira kuti kodi mavuto amene alipowa atha motani. Chifukwa pakali panopo mavuto amene alipo ndionena kuti akuone kuti ndiopitirira koma ndi mikumano imene tikumakhala nayo komanso yomwe tizikhala nayo itithandizira kuunikira ndondomeko zina zimene zitithandizira zonena kuti kodi mavuto awawa atheletu asadzabwere. Mfumu Maseya yakudera adyeratu mbomali inathokoza Presken kamba kamalingaliro ake. Mfumu iyi yapempha kampani kuti ionetsetse kuti factory ya fetereza itsegulidwe mwansanga. Adi kukhutisidwa chifukwa amafotokoza kuti dosi amene akugwera mu mtsinjeyo akonza njira yokuti afuna kuyamba kupanga fertilizer. Ndisonyeza kuti mwina sazafikanso m'minda mwa anthu. Ndi ganizo imeneyi talilandira bwino kwambiri, koma mwina tungopempha kuti ikhale mwachangu. Presken ndi imodzi mwa kampani zomwe zili pansi pa gulu la kampani zosiyanasiyana la Press Corporation. Justin Mkweu, MBC Blantyre. Ndipo munkhani za masewero, kampani ya TNM yomwe imathandiza ligi yayikulu ya masewero a mpira ya dziko lino yati yachedwa kuchititsa mwambo opereka mphoto kwa matimu ndi osewera omwe anachita bwino mu ligi ya chaka chatha kamba kufuna kupereka mpata kwa kampani ndi mabungwe ena onse omwe amapereka mphoto za mipikisano yawo. Mkulu wa kampani ya TNM Subuza Ngwenya wayankhula izi pomwe amafotokoza za zokonzekera za mwambo wawo opereka mphotozi omwe uchitike lachisanu likudzali. Foster Maulidi akufotokoza.
Asobuza Ngwenya ati mwambowu sunachitike msanga pofuna kupereka mwayi kwa mipikisano ina yokhudza masewero a mpira yomwe yachitika posachedwapa. Angwenya atinso amawunika kaye mozama magawo onse omwe azakhudze mwambowu kuphatikizapo kupereka mphoto kwa olemba nkhani, ndipo akuti tsopano zonse zili mchimake moti mwambowu uchitika lachisanu likudzali mu mzinda wa Lilongwe. Choyambirira njonera kuti tikudziwa kuti mdziko muno muli ma sports awards osiyana-siyana, kwakhala kuchitika ma awards amenewo, ndiye timafuna kuti zikhale bwino, ligi yathu ndi yayikulu, ndiye kuti anthu akhale ndi attention yabwino ku ma awards awo tiyipange payokha. Nchifukwa chake tinaganiza kuti tipange nthawi yabwino imene ili mu March ma awards ena atapangidwa. Gawo limodzi la ma awards amene timapanga imakhala yopereka mphoto kwa atolankhani amene athandiza kufalitsa uthenga wa ligi, koma timafuna kuti dongosolo lake likhale bwinobwino. Kenaka timafuna kuti tisayinirane mapepala bwinobwino. Mapepala aja asayinidwa, zonse zakonzeka, zili mchimake, kutero kupano takonzeka kuti tipange mawodzi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la Sulomu Ronald Chiwaula wati ndi wokondwa kuti tsopano mwambowu uchitika pomwenso masewero a ligi ya chaka chino atsala pang'ono kuyamba mwezi wa mawa. Achiwaula ati Sulomu ndiyo konzeka kuti masewero a chaka chino ayambe ponena kuti adagwirizana kale ndi mbali zonse zokhudzidwa monga oyimbira. Ligi tu taikonzekera kwambiri, komanso ndicho kumbo chathu kuti ligi imene iyende bwino, mwinanso kuposa imene inayendera imene yapita ya 2024. Ndi mwachidule tikuona kuti ife takonzekera kwambiri, ma area zonse, malifali tayankhula nawo, anzathu security tayankhula nawo, so mwachidule ligi takonzekera kwambiri. Timu ya Silver Strikers ndi yomwe ikuyembekezeka kulandira mphoto ya ukatswiri wa matimu itapambana mpikisano wa ligi wa chaka chatha. Magawo ena omwe alandire mphoto ndi monga omwetsa zigoli zambiri, otchinga pa golo komanso kumbuyo mwa ukatswiri, osewera wachisodzera, osewera wapakati komanso osewera wapamwamba kuposa onse mwa zina. Kupitirira ndi nkhani za masewero zonse zili mchimake kuti matimu a Malawi ndi Namibia athambitsane lachinayi lino madzulo pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Poyankhula za momwe timu ya dziko lino yakonzekerera, wachiwiri kwa mphunzitsi wa timu ya Flames Peter Mponda wati osewera onse ali bwino ndipo ndiokonzeka kugwira ntchito. Kampu tayambirako ngati mochedwa kunena kuti Tuesday kumene kunali ma players 16, ma players ena anali ku club na ma games ena. Ma players onse takhala nawo no Wednesday takhala ndi session imodzi yone kuti yabwino wina aliyense amene alipo. Session ina yachiwiri khala ngati lero likena kono kumapita ku game. Koma betinene kunena kuti zokonzekera zathu zili bwino zikuyenda bwino. Kwambiri nthawi zonse sinimanena kunena kuti tikama train timanena kuti training ina iliyonse tifuna tikapambane. Sitingama train kunena kuti mnamake tifuna tikapange draw kapena tikagonje yayi. Komano mpira ndi mpira umakhala ndi mali zathu onse. Komano ife cholinga chathu tikuyenera kunena kuti tipambane tikhale mu mpikisano mondito. Ndizoona onena kuti mwina anthu akhoza mangomva dzina lokhoma Namibia ndikumayipwekesa umanena kuti Flames ikangobwera kunena kuti ipambane. Kwamene munena kuti inasintha kwambiri, ini ma players iso kuti abwino kumenya maligiso ena ake akuluakulu. Komanso imene nena kale kunena kuti ifeso takonzeka, taonekera kunena kuti mphamvu zawo ndi pati kapena kufoka kwawo ndi kuti tikayesesa kunena kuti mofoka mwawo tikapange capitalize mwamphamvu mwawo pesa nyama tatu itu tiachenjeze kunena kuti palo ya mapanga izi pamapita kuonera kuti tikapambana ndito. Pomaliza nkhanizi bwanji tikumbutsane mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wachenjeza adindo omwe akukhudzidwa ndi kugawa thandizo kwa wanthu omwe akuvutika ndi njala komanso ngozi zina zachilengedwe kuti asalowetse ndale kapena chipembedzo pogwira ntchitoyo. Bwalo la milandu la magistrate ku Lilongwe mawa lipereka chigamulo chake ngati kuli koyenera kutulutsa pa belo kapena ayi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo chapakati a Alfred Gangata. Ndipo munkhani za masewero zonse zili mchimake kuti matimu a Malawi ndi Namibia athambitsane mawa pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook,
Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti ndi nzangayu Dawson Kamalata. Mwakoma nonse.